friends, welcome to my YouTube channel. Shalom teman-teman, welcome ke YouTube channel saya. Today, the topic that I'm going to share is the kingdom of God is in our hearts. Hari ini judul khotbah saya, kerajaan Tuhan ada di dalam hati kita. Mari kita berdoa. Let us pray. Lord Jesus, thank you Lord for loving us, Lord. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan, Kau sungguh mengasihi kami. Lord Jesus, Tuhan Yesus, as I'm going to share the message today, the kingdom of God is in our hearts. Anoint me to the fullness, so that whatever I share is from your heartbeat. Tuhan, hari ini hamba ingin share, kerajaan Tuhan ada di hati kita. Urapilah hamba-Mu ya Tuhan, yang tidak ada apa-apanya, supaya apa yang hamba share dapat menyenangkan hati-Mu, dan itu dari isi hati. Lord, I pray, Lord, the blood of Jesus cover us, remove our hearts of stone, give us the hearts of flesh. Tuhan, buang semua hati yang keras dalam diri kami, berikan kami hati yang lembut. Touch our hearts will be like good soil that will multiply 200, 300 for the expansion of God's kingdom. Jamah hati kami semua ya Tuhan, supaya bisa bermultiplikasi seperti tanah yang subur 200, 300 untuk kemuliaan Tuhan. Apart from you, I'm nothing, Lord. Selain daripada Engkau, saya tidak ada apa-apanya ya Tuhan. Lord Jesus, I pray for those who are sick will be healed. Create creative miracles healing in their life, from the top of their head to the sole of their feet. Bagi yang sakit Tuhan, biar Engkau nyatakan mujizat-Mu yang dahsyat dari ujung rambut mereka ke ujung kaki mereka. Those who need freedom, set them free from all bondages like smoking, pornography, game addiction, gambling. If the Son of Man set them free, they are indeed free. Bagi yang ada belenggu dosa, suka nonton film pornografi, berjudi, main game, ataupun pemabuk, lepaskan mereka dari dosa-dosa ini ya Tuhan. Thank you Jesus. In the name of Jesus, I pray. Terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus, hamba berdoa. Amin. Today, the topic that I'm going to share is the kingdom of God is in our hearts. Hari ini judul khotbah saya, kerajaan Tuhan ada di dalam hati kita. Proverbs 4 verse 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Amsal 4 ayat 23 berkata, jagalah hatimu dari segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Proverbs 27 verse 19. As water reflects the face, so one's life reflects the heart. Amsal 27 ayat 19 berkata seperti ini. Seperti air mencerminkan wajah, demikianlah hati manusia mencerminkan manusia itu. Friends, God loves each one of us to have the heart of Christ because the kingdom of God is in our hearts. Tuhan sangat senang kalau kita menjaga hati yang seperti Kristus, karena kerajaan Tuhan ada dalam hati kita semua. Today I would like to share 4 points. Hearts that delight in God's eyes and hearts that delights in God for God's kingdom. Hati yang menyenangkan hati Tuhan dan untuk kerajaan Tuhan. The first point, poin yang pertama, kind heart and compassionate heart. Poin yang pertama, hati yang baik dan hati yang berbelas kasihan. Proverbs 21 verse 21. Whoever pursue righteousness and kindness will find life, righteousness, and honor. Amsal 21 ayat 21 berkata seperti ini. Siapa mengejar kebenaran dan kasih akan memperoleh kehidupan, kebenaran, dan kehormatan. So God loves each one of us to pursue righteousness, kindness, and we will find life, righteousness, and honor. Tuhan sangat senang
Kalau kita mengejar kebenaran, kasih, kita akan memperoleh kehidupan, kebenaran, dan kehormatan. Galatians 6 verse 9 to 10 says, "And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith." Galatia 6 ayat 9 sampai 10 berkata seperti ini. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Karena itu, selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik pada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita yang seiman. Friends, we have to do good deeds in terms of good time and bad times. Some friends approach me and share with me, "Evangelist Priscilla, how to do good deeds? I'm now in trouble. I have sicknesses in my body. I have bone cancer. How am I going to do good deeds? If I'm healthy, I have lots of money, I can do good deeds." Ada teman-teman yang tanya sama saya, "Evangelist Priscilla, bagaimana saya bisa melakukan hal-hal yang baik? Saya udah, keadaan kesehatan saya itu sudah merosot, saya mengalami penyakit kanker tulang, dan juga saya tidak punya uang banyak. Kalau saya masih sehat, uangku banyak, aku baru bisa melakukan hal yang baik." And I share with my friends. Dan saya share sama teman-teman. We have to do good deeds in terms of good times and bad times. If we are able to do good deeds in terms of bad times, like texting verses, pray for people, even though we are not really healthy, but we still can do some good deeds, encourage people, or we use our resources, our finance to bless those who are needy, and we just have the heart, compassionate heart with them. That's delight in God. Dan saya cerita sama teman-teman saya, kalau kita bisa berbuat baik, mungkin waktu keadaan kritis atau nggak punya uang, juga mengalami masalah kanker tulang, kita bisa doakan teman-teman yang lain, kita juga bisa memberikan keuangan kita, memberkati mereka yang lebih miskin dari kita, itu menyenangkan hati Tuhan. Friends, God love each one of us to do good deeds in bad times, in good times. If we are able to do good deeds in bad times, that is called genuine faith. We trust God and we love God in all kind of situation. And then, teman-teman, kalau kita bisa melakukan hal-hal yang baik waktu kita lagi lemah, lagi sakit, bahkan kita bisa memberkati orang lain dengan keuangan kita, itu sangat menyenangkan hati Tuhan, karena itu adalah iman yang murni. Haleluya. So the first point, kind heart and compassionate heart. Yang poin yang pertama, hati yang baik dan hati yang berbelas kasihan. Proverbs 11 verse 17. A man who is kind benefits himself, but a cruel man hurts himself. Amsal 11 ayat 17 berkata seperti ini. Orang yang murah hati berbuat baik pada diri sendiri, tetapi orang yang kejam menyiksa badannya sendiri. I have met one brother in Indonesia. Aku pernah ketemu sama seorang brother di Indonesia. And she shared with me, "Evangelist Priscilla, I've seen my friend who is not believers. There are some of them who are not believers, but they are blessed tremendously." Ada satu brother cerita sama saya di luar negeri. Saya lihat teman saya yang belum dalam Tuhan, mereka diberkati sekali. But I am in Christ. I've been
going to church faithfully, but I'm not blessed. Saya tuh udah jadi Kristen udah lama, tapi kok saya nggak diberkatin. And I share with this brother, don't compare your life with others. Keep focus our eyes on Jesus. God is able to do exceedingly abundantly those things beyond our comprehension. Dan saya cerita sama brother ini, kamu jangan sedih, kamu jangan bandingkan hidupmu dengan orang lain. Tetap percaya kepada Tuhan. Tuhan itu baik. Tuhan akan melakukan hal-hal yang ajaib di luar jangkauan pikiran kita. And I also share this scripture, the parable of the rich fool. Saya juga cerita tentang firman Tuhan di Lukas 12. Luke 12 verse 13 to 21. The parable of the rich fool. Then one from the crowd said to him, Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me. But he said to him, Man, who made me a judge or an arbitrator over you? And he said to them, Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. Verse 16. Then he spoke a parable to them, saying, The ground of a certain rich man yielded plentifully. And he thought within himself, saying, What shall I do, since I have no room to store my crops? So he said, I will do this. I will pull down my barns and build greater, and there I will store all my crops and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him, Fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Lukas 12 ayat 13 sampai 21 berkata seperti ini. Seorang dari orang banyak itu berkata kepada Yesus, Guru, katakanlah kepada saudaraku supaya ia berbagi warisan dengan aku. Tetapi Yesus berkata kepadanya, Saudara, siapakah yang telah mengangkat aku menjadi hakim atau pengantara atas kamu? Katanya lagi kepada mereka, berjaga-jagalah dan waspadalah terhadap segala ketamakan. Sebab walaupun seorang berlimpah-limpah hartanya, hidupnya tidaklah tergantung daripada kekayaannya. Kemudian ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan, katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku, dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu, aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya
di hadapan Allah. What we could learn from this parable of the rich fool, this rich man is selfish. He has his treasure, but he didn't want to share with others. So God say in verse 20, "Fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God." Jadi kita belajar dari perumpamaan orang kaya yang bodoh ini, bahwa orang kaya ini hanya mementingkan dirinya sendiri. Harta yang dia miliki, dia tidak mau bagi-bagikan sama orang lain. Dan firman Tuhan berkata, ayat 20, tetapi firman Allah kepadanya, "Hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah engkau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah." So we could learn that God wants each one of us to have kind heart and compassionate heart. We have to think for others' needs. We have to think for the needy. We are not only thinking of our own needs, our own life. We must have the heart of Christ, kind heart and compassionate heart. Praise the Lord. Jadi kita dapat belajar bahwa Tuhan ingin kita semua memiliki hati seperti Yesus, hati Kristus. Kita harus memikirkan orang lain, kebutuhan orang lain, dan juga kerajaan Tuhan. Itu menyenangkan hati Tuhan. Haleluya. Poin yang kedua, the second point, repentant heart and obedient heart. Hati yang bertobat dan hati yang taat. Acts 3 verse 19 says, "Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord." Kisah Para Rasul pasal 3 ayat 19 berkata seperti ini. "Karena itu sadarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan." Proverbs 28 verse 13 says, "Whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them finds mercy." Amsal 28 ayat 13 berkata seperti ini, "Siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung, tetapi siapa mengakuinya dan meninggalkannya akan disayangi." Friends, our hearts is like our houses. Our hearts is like a house. Teman-teman, hati kita itu seperti rumah kita. If we have a house, we never clean the house, we never mop the floor, and it's so dirty, and the house has many insects, bacteria, rats, lizards, and you can see it. How do you feel to stay in this kind of house? Teman-teman, hati kita itu seperti rumah kita. Kalau rumah kita ada cicak, ada tikus berkeliaran, bahkan ada cicak yang mati, dan juga ada serangga-serangga, ada kotoran. Dan kita tinggal di rumah seperti itu, rumah yang kotor, bagaimana perasaan saudara-saudari? Kita pasti akan merasa tidak nyaman, kotor, dan juga berbau, busuk gitu ya. The same thing with our hearts. Begitu juga dengan hati kita. In our hearts, we have lots of negativity, bitterness, hatred, pride, hypocrisy, and we do wicked things. Holy Spirit won't love to dwell in this kind of hearts. Kalau hati kita punya banyak kepahitan, kemarahan, kesombongan, iri hati,
suka bandingkan dengan orang lain, hidup dengan munafik, hidup dengan tipu muslihat, Roh Kudus tidak akan betah tinggal di hati kita. Friends, let us have repentant heart and obedient heart before the Lord. That's delight in God. Jadi teman-teman, mari kita cepat bertobat, punya hati yang taat, hati yang mau bertobat, itu menyenangkan hati Tuhan. Amen. How Satan comes into our lives. Bagaimana setan itu menggodai kita. Satan comes into our lives by whispering us. Setan itu menggoda kita dengan berbisik-bisik bahwa wah, tetanggamu itu lebih kaya, lebih cantik, lebih ganteng, dan lebih berpengetahuan dari kamu. Satan whisper us, look at your neighbor, your cousin, your relative, they are richer than you, more knowledgeable than you, more good-looking than you, make you feel down by comparing. So Satan tempt us and whisper to us, if we listen the voice of Satan, we have to reject it in the name of Jesus. Get lost, Satan. I will not fall into this temptation. I know I'm precious. I know God has a great plan to prosper me, a plan to give me a hope and a future. And I know I will glorify God. I will not compare my life with others. In the name of Jesus, I pray. Kalau setan menggoda kita, tetanggamu lebih ganteng, lebih cantik, lebih pintar, lebih kaya, kita harus dalam nama Yesus, saya tolak semua suara-suara yang membuat saya sedih, pergi dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus saya berharga, Tuhan punya rencana yang indah untuk saya, dan saya tidak akan membandingkan hidup saya dengan orang lain. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Satan also tempt us by our problems. Look at you. You are not jobless. You have Alzheimer. You have tongue cancer. Where is your God? Why you are so hopeless? Ada juga mengenai masalah kita, setan menggoda kita, buat kita sedih. Kamu tidak diberkati dalam keuangan, dalam kesehatan kamu ada kanker lidah. Mana Tuhanmu? If we listen to the voice of Satan, we have to reject it in the name of Jesus. Setan, kau pergi dalam nama Yesus. I know God will answer my prayer. God will heal me from tongue cancer. God will bless me in terms of my finance. I will glorify God because He is a great God. He is good all the time. In the name of Jesus, I pray. Jadi kalau kita digodain setan, wah, kamu ndak ada berkat, kamu sakit, kanker lidah, keuangan juga ndak ada. Dalam nama Yesus saya tolak suara-suara setan. Saya diberkati, saya percaya Tuhan akan memberkati kesehatan saya, keuangan saya. Saya percaya Tuhan baik. Pergi kau dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. And Satan also tempt us by our success. Some people have lots of followers, subscribers, and lots of money in the bank. They become proud. So if Satan tempts us to be proudful, we have to reject it in the name of Jesus. I will stay humble because God exalts those who are humble, and those who are proud, having proudful heart will be disgraced, will be put to shame. In the name of Jesus, get lost, devil. In the name of Jesus, I pray. Jadi kalau setan godain kita, wah kamu sudah terkenal, banyak subscriber, banyak uangmu di bank, jadi sombong. Dalam nama Yesus saya tolak roh kesombongan, pergi dalam nama Yesus. Saya anak Tuhan, saya mau belajar untuk rendah hati di hadapan Tuhan, karena Tuhan meninggikan orang yang rendah hati dan memalukan orang yang tinggi hati. So we have to have repentant heart and obedient heart. Kita harus jaga hati, punya hati yang bertobat,
dan hati yang taat. The third point, poin yang ketiga, faithful heart and tender heart. Hati yang setia dan hati yang lembut. Proverbs 3 verse 3 to 4. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and men. Amsal 3 ayat 3 sampai 4 berkata seperti ini. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Friends, if we don't have love, if we don't have faithfulness, we will not win favor and a good name in the sight of God and men. Teman-teman, kalau kita tidak punya kasih, kita tidak punya kesetiaan, kita tidak akan mendapatkan kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. The word of God says, Jesus desire mercy rather than sacrifice. Firman Tuhan berkata bahwa Tuhan itu lebih suka orang yang berbelas kasihan daripada pengorbanan. Sacrifice means we serve God, but we don't have merciful heart. That's not delight in God. Kalau kita suka melayani Tuhan, tapi kita tidak punya hati yang baik, hati yang berbelas kasihan, itu tidak menyenangkan hati Tuhan. Friends, we must have faithful heart and tender heart. If we confess our sins, God is faithful and just, forgive us and wash away all our sins with the precious blood of Jesus. Because our God will never condemn us. There is no more condemnation for us who are in Christ Jesus. When we are in Christ, we are new creation. The old is gone, the new is here. Teman-teman, kalau kita minta ampun sama Tuhan, Tuhan tidak akan menghakimi kita. Kita adalah ciptaan yang baru, yang lama sudah berlalu, yang baru ini sudah datang. So we have to have faithful heart and tender heart to glorify God in our lives. Kita harus punya hati yang setia, hati yang lembut untuk memuliakan nama Tuhan. I remember there's one man in Indonesia that is my parents' friends. Saya ingat ada satu bapak, beliau adalah teman orang tua saya. He's very wealthy, but he's not a believer. Dia itu sangat kaya, tapi dia bukan dalam Tuhan. He worship statue, Thailand statue. Dia itu menyembah berhala, menyembah patung-patung dari Thailand. He's very rich, but he died at a young age. He has a critical sickness and he died at a young age. Dia itu kaya raya tapi mati muda, dan dia waktu meninggal dunia itu tidak damai karena tidak ada mengalami kedamaian, dan dia meninggal dunia karena penyakit kritis. In the Bible say, if we have the whole treasure on earth, but if we forfeit our soul, everything is in vain. Kalau kita punya harta di dunia ini, tapi nyawa kita melayang, nyawa kita hilang, semua itu sia-sia. Friends, we have to take care of our health. Health is the number one important. Money is important, but we have to take care of our health. And knowing Jesus is our great gain because He is our everything. Dan kita harus jaga kesehatan kita. Kita mengenal Yesus itu adalah keuntungan yang besar. Dia itu segala-galanya bagi kita semua. Haleluya. The fourth point, humble heart and grateful heart. Poin yang keempat, hati yang rendah hati dan hati yang berterima kasih. Psalm 25 verse 8 to 9.
good and upright is the Lord. Therefore, he instructs sinners in the way. He leads the humble in what is right and teaches the humble his way. Mazmur 25 ayat 8 sampai 9. Tuhan itu baik dan benar. Sebab itu, Dia menunjukkan jalan kepada orang yang sesat. Ia membimbing orang-orang yang rendah hati menurut hukum, dan Ia mengajarkan jalannya kepada orang-orang yang rendah hati. Friends, we must have humble heart and grateful heart. The criteria of grateful heart, this person will think of people's kindness. Oh, Miss A treat me very good. When I started to come to the church, she blessed me Bible. She blessed me a good meal. Miss A is good. So if we are able to think of people's kindness, we have grateful heart. Kalau orang yang bisa mengucap syukur itu orang yang baik ya. Contohnya, Miss A sangat baik sekali. Ketika saya baru ke gereja, dia kasih saya Bible, dia kasih saya Alkitab, dia ajak saya makan enak. Wow, Miss A baik sekali. Sebagai orang yang bisa ingat kebaikan orang lain, itu orang yang baik ya. We have to learn to have grateful heart, to think of others' kindness, people's kindness. We have to think of God's goodness. God is always good all the time. He's our great provider, our great miracles, our everything. Amen. Kita juga harus mengingat kebaikan Tuhan. Tuhan selalu menolong kita, memberi kita kesehatan, memberi kita perbekalan, keuangan, dan juga menjaga keluar masuk kita, menjauhkan kita dari yang jahat. And we must have humble heart. Criteria of people who have humble hearts, they will land here. And they have the heart to help people. They have correctable heart, teachable heart. Dan kriteria orang-orang yang rendah hati, mereka itu selalu mendiamkan telinga, selalu mendengarkan masalah-masalah orang, mau menolong mereka, dan mereka menjaga perasaan mereka. Bahkan mereka itu bisa diajar, bisa dinasehatin, mereka tidak marah, mereka tidak akan marah. Friends, that's about all that I'm sharing. Let me summarize what we have learned. The kingdom of God is in our heart. There are 4 points that I would like to summarize. Ada 4 poin yang kita belajar hari ini, bahwa kerajaan Allah ada dalam hati kita. The first point, kind heart and compassionate heart. Poin yang pertama, hati yang baik dan hati yang berbelas kasihan. Second point, repentant heart and obedient heart. Hati yang bertobat dan hati yang taat. The third point, faithful heart and tender heart. Hati yang setia dan hati yang lembut. The fourth point, humble heart and grateful heart. Hati yang rendah hati dan hati yang berterima kasih. Next, I would like to pray for all of you. Berikut ini saya akan doakan untuk saudara-saudari yang ada di YouTube. Mari kita berdoa. Let us pray. Lord Jesus, thank you, Lord, for your sharing today. The word of God is so important for each one of us, Lord, that indeed, Lord, we have to guide our hearts to be more, to have the hearts of Christ. Tuhan, firman-Mu sangat penting bagi kita semua, bahwa kita harus menjaga hati kita seperti Yesus Kristus. Give us, Lord, kind heart, compassionate heart, repentant heart, and obedient heart, faithful heart, and tender heart, humble heart, and grateful heart, so that our life will delight in you. Tuhan, berikan kami hati yang seperti Engkau, hati yang baik, hati yang berbelas kasihan, hati yang bertobat, hati yang taat, hati yang setia, hati yang lembut, hati yang rendah hati, dan hati yang berterima kasih. Karena itu menyenangkan hati-Mu ya Tuhan. Lord, I pray for my YouTube friends, those who need healing touch. Heal them, Lord, from the top of their head to the sole of their feet. All sicknesses be gone in the mighty name of Jesus.
create creative, miraculous healing, Lord, marvelous healing, Lord, in their bodies, from the top of their head to the sole of their feet. Tuhan tolong sembuhkan teman-teman yang di YouTube yang ada sakit penyakit dari ujung rambut mereka ke ujung kaki mereka. Berikan ya Tuhan kesehatan pada mereka ya Tuhan. Nyatakan mujizat-Mu ya Tuhan supaya mereka bisa memuliakan nama-Mu. Those who need to be set free from game addiction, pornography, smoking addiction, set them free, Lord, and grant their heart's desire. Bagi mereka yang ada kecanduan pornografi, pemabuk, ataupun rokok, Tuhan tolong lepaskan mereka dari belenggu dosa ini. Lord Jesus, those who have problem in their marriage life, in their working place, bless them wisdom and spirit of intelligence in dealing with their physical life, emotional life, spiritual life, finance, and social relationship with others. Bless them, Lord. Tuhan, bagi yang perlu hikmat dan kecerdasan, berikan mereka kecerdasan dalam hal fisik, dalam hal rohani, dalam hal mental, dan juga ya Tuhan, berikan mereka hikmat dan kecerdasan untuk membina hubungan dengan orang lain. Thank you, Jesus. We love you. We praise you. Thank you for answering our prayer. In the name of Jesus, I pray. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik. Kami sungguh mengasihi Engkau. Terima kasih Yesus, Engkau telah menjawab doa kami. In the name of Jesus, I pray. Dalam nama Yesus, hamba berdoa. Amen. Friends, if you love this video, feel free to like, comment, and subscribe. Please share with your loved ones. And I hope to see you again for my next video. Teman-teman, kalau suka video ini, boleh like, komen, dan juga subscribe. Dan juga jangan lupa share sama teman-teman yang lain. Saya berharap bertemu dengan saudara-saudari berikut di video saya berikutnya. Jesus love you. God bless you. Shalom.